Pea ki he poupou fakalaumālie. Eni e kuoti ko eni, ko e tangata eni, kuo ʻosi nofo ʻia Saione he pongipongi ʻaho tapu. Naʻa ku fetaulaki fakamuimui mo e pekia ʻi he puleuku kuo ʻosi ʻi he kiliniki Vaite. Naʻa ku sio ki he tangata, sio fakamamaʻu mai kiate au, fakamanatu, ko ʻAsa eni, ʻi he uooti ʻo Sōpia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha pōtalanoa. Fakaloloma e ongoongo ʻene ʻomai, ʻoku hiki e tangata. Mo fakakaukau ki he siʻi ʻeku ʻilo ki he talēniti ʻo ʻAsa pea mo ʻene lava meʻa, ʻi ha meʻa te u vahevahe ai he pongipongi ni. ʻO fanongo ki he piokālafi ʻo e tangata fakafāmili mo tau fāmili. Pea nofo e poupou he pongipongi ni ʻi fakafāmili. Ko e folofola ʻe fai ha poupou. Toe tefito, ko e ngaahi fuakava, ko e ngaahi palōmesi ko ia ʻoku tau fai mei. Tau ʻomai ʻi he potu folofola ko eni ʻi he tohi Teutalōnome ʻi hono vahe 6 pea ʻi hono veesi 12. Mou maheni pē mo tolu. Taimi naʻe haʻu ai ʻa Mōsese ʻo fakamanatu ki he fānau ʻa ʻIsileli ke ʻoua naʻa nau fakangaloʻi ʻa Sihova. Kau pehē ʻa e fakamatala ʻa e veesi. Vakai pē ia naʻa ke fakangaloʻi ʻa Sihova, ʻa ia naʻa ne ʻomi koe mei he fonua ko ʻIsipite, mei he fale fakapotopoto. ʻOku ʻi ai ha meʻa lalahi ʻe tolu ʻoku ou loto ke u vahevahe ai he moʻui ʻa e tangata. ʻUluaki, taimi ko ē ʻoku fanauʻi ai e tangata. ʻOmai e ngaahi kupu fekauʻaki pea mo e fāmili ʻo fakatahataha ko ha pēpē foʻou ʻoku fanauʻi. Pea ka ne aʻusia e lakanga e makamae ʻe taʻu ʻe taha ʻene moʻui pea kātoa mai mo fakaʻilo mai. Pea ko hono ua pē, ko e taimi ʻoku fakafāmili ai e tangata. ʻE fakatahatahaʻi mai ʻa e fāmili ko ha fale foʻou kuo langa. Pea ko hono tolu pē, ʻe fakatahatahaʻi ai kitautolu he pongipongi. Kae tuku pē muʻa ke nofo e fakakaukau e poupou te u fai ʻi he taimi ko ia ʻoku faʻu ai e fāmili. Mahalo te tau sio pē ko e fakataha e tangata mo e fefine ʻo mali. He ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e ʻOtua. Pea kapau ʻe toe ʻope atu ʻetau sio, ko e ngaahi fuakava, pea mo e ngaahi palōmesi, ʻoku fefakapapauʻaki ai e ongo meʻa mali, ʻi he hoko atu ʻena fononga ʻi he nofo fāmili. Ko e fuakava, ko ha fepalōmesiʻaki ʻoku fai ʻe ha ongo meʻa ʻe toko ua. ʻOku fuakava atu e tokotaha ko ē, tokotaha fika ua. ʻOku ou talaʻofa atu kapau te ke fai ē, te u ʻoatu ē. Pea ʻoku fakapapau mai leva e tokotaha fika ua ki he fika ʻuluaki ʻo pehē mai, te u fai ia. Ka ke ʻomai ʻa e talaʻofa mai. Taimi naʻe ʻuti ai ʻetau fānau ʻetau tahi. ʻI he ongona ko ia e fita ʻa e kolotau ʻi Nukunuku mo ʻilo ʻetau tala fakafonua. Aoao e kau toa Haʻapai mei he haʻu ʻetau tahi. Pea tuʻu ʻetau fānau, fānau. tūʻuta ʻi he folau kalia ʻi Ataʻatā. ʻIa, ʻi heʻenau tūʻuta ki Ataʻatā pea nofonofo ʻetau mafuta ʻa tau faʻahau, ʻa e toki fai ʻo e tau ni ʻo tau ko pule. Ko e fuakava, ko e kava ia ʻa tau faʻahau. Ka naʻe hanga ʻe tau faʻahau ʻo foaki ʻa e fuakava pe ko hai ʻene kau toʻa ʻe kole. Kole ai e toʻa mei Koloa, ʻi he māmani, tau ʻilo te tau tuʻumāʻo. Mai mā, tau tā e ʻuluafi. ʻI he kota. Hili ʻetau mafuta pea fakatūʻuta e tau ʻe Tautahi. Holo ki te tuʻi, ko e ʻosinga ko tau. Ne fita mei Nunuku. Pea ko e fehuʻi ia naʻe fai ʻe tau faʻahau. Ko hai naʻa ne tā e ʻuluafi? Pea ko e tali mālie ia naʻe fai ʻe he toʻa Koloa. Kuo ngalo pē ʻa e kava ʻi Ataʻatā. Ko e fuakava, te ke maʻu ʻa e fale ko ē ʻo kapau te ke fakahoko. ʻE kāinga, ʻi he taimi ʻoku tau fai ai e lea fakapapau, ʻoku tau luelue he hala ʻo e palōmesi. Ko e fuakava mo e palōmesi. Ngā ko e tau taimi, ko e vei, nounou pē, ko fakamālie ko komi. Tō mai pē ha talanoa ʻe ua, tau sio. ʻOku ʻi ai e talanoa mālie naʻe fai ʻe he Fakamoʻui, e tangata naʻe fononga mei Selusalema ki Seliko. Ko e meʻa e talanoa. ʻE teʻia ia ʻe he kau kaihaʻa, lolotonga ʻene fononga, ʻo ne mimata. Pea tala mai naʻe haʻu e taulaʻeiki, pea ʻapi ke kau hala taha, ko e fononga. Naʻe haʻu mo e Līvai ke fakatō ia ke kau hala taha, ko e fononga. Ka naʻe haʻu e tangata Samēlia naʻe ʻikai ke felākani mo e Siu, pea ʻafe ia ʻo haʻihaʻi ʻa e ngaahi kafo pea ʻave e tangata ki he fale kafo. Naʻa ne totongi e fakamole kotoa. Pea ʻi he pongipongi ʻe ʻamanaki hoko atu ʻene fononga, naʻa ne fai e palōmesi ko ē ki he tangata pule ʻo e fale kafo. ʻA ia he tohi ʻa Luke ʻo vahe 10, ko e tau lau e lau ko ē mei he veesi 30 ki he veesi 37. Pehē mai. Talaange ʻe he tangata fononga ki he tangata tauhi e fale. Ko ia kotoa pē te ke toe ʻoange maʻana, te u totongi ia kiate koe, ʻo ka toe. Ko e lea fakapapau, ko e lea ʻo e palōmesi. Pea kuo pau ke ke haʻu ʻo sio. Ka nofo fāmili, ʻoku lau ai e palōmesi, ʻa e ongo meʻa mali, te u tauhi koe he moʻui lelei mo e mahamahaki. Mo e hā, mo e hā, kae ʻoua kuo fakamāvae kitaua ʻe he mate. Talanoa mālie ʻoku hā he ʻuluaki tohi. Tohi, vahe ʻuluaki ko ia tohi ʻa Lute, mou maheni mo e talanoa ʻia Lute mo ʻene faʻē he fononga. Mate mo e husepāniti pea ʻamanaki ke foki atu ʻa e ongo kaunanga. ʻI he veesi 16 mo e veesi 17, ʻoku ʻi ai e palōmesi ko eni naʻe fai ʻe Lute ki heʻene faʻē he fononga. ʻOua te ke kole ke u liʻaki, ke tuku ʻeku muimui ʻiate koe. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua. ʻI he veesi 17. Ko e feituʻu te ke mate ai, te u mate ai, pea tanu mo koe. Fakahoko mai, mēmipa e fāmili naʻa ne fai e lea kia kitautolu ko e pongipongi ni. Ka hili eni, fakahā ʻe ʻAsi, faitoka makamaka, ʻofia e Tuʻi Haʻateiko. ʻOku talitali mei ai ʻa e hoa ʻofaʻanga ʻo ʻAsa ke na tākoto. Hangē ko e palōmesi mo e fuakava. Ko e potu te ke mate ai, te u mate. Te tanu. Kuo ngata e moʻui fononga he matelie ʻa ʻAsa pea mo Sei. Ka naʻe fakapapau ʻa ʻAsa kia Sei ʻi he ʻōlita toputapu ʻo e temipale, ʻe silaʻi hona fāmili. ʻE ʻikai ngata pē ʻi he matapā ʻo Mēfisi, ka ʻi he topupuipui ʻe taha ʻo e veili ke hoko atu ʻi he moʻui fakaʻitāniti ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai ʻi he ʻAfiona. ke ʻafio mai ho ʻAfio Māʻoniʻoni kiate kimautolu, ko e konga hoʻo fānau, konga hoʻo kāingalotu, konga ko e konga ʻo e fānau. Mau fakataha mai homau malefale ni, ke mau fakamāvae fakaʻosi ʻo ʻAsakale. ʻI he aʻu mai ʻeni e polokalama ki he fakaʻosinga ʻo e lotu, mau tangi moʻui ki ho ʻAfio. Kei fakateʻi fakamātoato ho Laumālie, kei tapuakiʻi kimautolu. Tāpuekina homau kau taki, kau taki, meʻa pē muʻa. Hoko ʻenau ngaahi akonaki, muimui mo kāpasa ʻiate kimautolu. Tāpuekina e toenga e kāingalotu, ʻo maʻa e kāinga kotoa pē, kae maʻa e fāmili. Mau kole kiate koe ke ke hoko e māvae, ke hoko e meʻa ia ke tuʻu ai e mavahe fakakaukau, mau tangi moʻui ke foaki ha nonga ki he fāmili ʻo mautolu. Tamai Hēvani, mau kole kiate koe, vaʻe hala ʻoku nau ke folofola he pekia, ka ke kama. Haofi kimautolu, tāpuekina kimautolu, mau lotu ʻi loto ʻo Sīsū Kalaisi. ʻIo, mau lava atu mautolu. Mau lava atu. lolotonga. Tapu ʻi kelekele ʻeiki ʻo Haʻa Faletuʻi. Tapu mo Nefia, Haʻa Matāpule. Tapu ki he Pekia, Haʻa Sakali. Tapu Tatoka. Tapu kau pīsope. Paluna Tonga. Tapu ki he Pahu, Motuʻa, Fānau Paea. Kātā mo ke u fakafofongaʻi atu e Fale Tuʻi Haʻateiho. Fakamālō. Tomuʻa tuku ʻa e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi, ngā ko ʻene fakaʻinasi kitautolu. Fakamālō atu ki he fāmili, kāinga. Mou fakakakato ʻa e fatongia ʻo e tangataʻeiki ko eni. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, kuo lava ʻa ʻAsakali hono ʻapi maʻu, talitali hono kalauni fakalangi. ʻOfa ke ne toka ʻi he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻOtua Māfimafi. Ka hili eni, kuo lava ʻetau ngafa. Kae ʻi ai ha fatongia ʻoku fiemaʻu ke fakakakato, toki fakahā atu ʻe he motuʻa. ʻOatu ʻa e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa. Lelei malanga. Hiki atu he meʻa kaitaha ka ke teke hake he ko. Siope, Siope.